Yeah, after crossover channel zaka namu bifa JB chifukwa cha tinkazi wake bla bla zambiri mbiri zoyankhula nde anyway JB wabwera tsopano tinakamba kale kuti JB ndithu ayankha nkhani imene sikuti angoyisiyasiya ndiye pano paso pano wayiyankha tsopano anyway nkhani ndi imeneyi guys JB wayankha Yeah, mavyete osamatifananiza ndi ana enawa mukumasuka kwambiri inde muli ndi ufulu omanyoza anthu kapena komapanga categorize anthu ena ake komano anthu amene mumanenawo pena akeso kumaonanso ndi anthu ake kuti amene tikunena zene zizi ndi amene yoyodi ine yese ameneyo ine kutalitali nde ndizipangaso respondi kuti anthu neketa chimizimiza amwene kuti mabushman amwene nkumaona kuti mentality yako mali ndi imeneyo anthu nkumakasapota ka bushman kachi nkumaona kuti sonanga ndi mentality imene iyi anthu akusapota amene wawa ima apanga regard as my chonchi society imene ndi anthu wanji Malawi sazatukuka chifukwa pali udani wa anthu ambiri achimuna ndi akazi amwene unakazi zakupusiseni mkazi wa ana ni mkazi ibe pabenyo ya sintha value iye akudani ndi anawo. What's wrong with bringing life? What's wrong with mkazi kubweresa moyo pasiko la pasi pano? Children are beautiful things and I love children. Sininga badali ndi mwana ayi. Ndiye kuti mkazi amene yo because ndi mwana kale. Ndenga di society say yazi bambo dana ndi ana chonchi. Chimbambo chikulu kwase kumadana ni mwana wala kwa cha. What is wrong with a woman bringing life to ziko la pasi pano? And wasika value badipo chifukali ndi mwana. Ndikuze ni magaye nuyo alika gulu kena kake komwe kamapeza mkazi wabwino mkazi uja ndiwamba kumampanga nkhanza kumpasa dala mimba ndi kumamuza kuti ayi babe nanga kufune lero ndi ana dawo anga kufune ndani ndikumachita nkhanza mkazi uja because abuziwa kuti nuyo babe chemwe mungachite because nali livako Malawi ndimene yoyo koma ife kumavyete mundu ife zoba timamulanda mkazi timamuchindira mkazi ndi ana omwenso akakhala chisiku akakhala zoba alini mkazi wabwino timakalanda mkazi yo ndi ana omweyonso ana ono kumanditchula inena dad kuchivyete pachivyete kupeza mkazi wabwino timakatenga amwene olo ndi ana omwe azitchula zibe ntchito because ndika mentality akake kama gayi ina kamena mona ngati kuti basi just because mkazi uje ampasa mimba basi ndikuti mkazi ujazi nzuza nkazi kisasabeza sobanja I think magayo mugamba kumaji ndila mabebi yao kumalanda mabebi wao kumalanda olo ndala ndithu olo chiki ine ka ikulu yo ola ndimfana kuti ayo chiki yapo ineyo ndimene ine makonda akazi akulu akulu then ndikapeza ndala nake opusa okuti ndi chiki nake yapo ndimamulanda kumene ndi ana omwe ana wajana kumandi kuchona nani dadi no ndani ineyo tu yetu mkazi natenga anasondatenga zibe ntchito ndiko Malawi ase kuti mazoba tinakase kuti sitinachendepo izo zibwezika anayamba atakula kale mani kusekwa mangobunyula akazi amakana ndino ndi nkwiyo no nduti tizingoyibisana akazi no asoyensika ife timakatenga kuti because ife timakonda akazi ase sitisankha mkazi ni mkazi amwene ka ino muzinyoza zanu anokoti lankhalamba na bwani kumachindana zikumatheka ene ndikumakwazira sobati tulo ala yo kanduze kuti jana se kumene ndakasanga kumene iweyo tikatenge yako kapeze yako ine ndanga kuti machindana si akabwera basi bo matota sobwino so kumalowanso bwino so kuti chubwi tu leo nakasama kunamize kuti ndiko mkazi wankulu madeka mkazi kuti akuthandize aizwa ambiri nimukutengera mkazi chisikana babi na akuthandiza ni mkazi babi nyakuthandiza ni mkazi ne mundu ukayiphela beza ni mkazi ukuthi unkozi mkazi ukuthi afuna kuthandize moyo wakupita pasogolo uzinjoya
ndio usikatenga za mawi na baby adene kanaja anaja kumene zake kale zimenezo asina komane ndine panopa kuma ndi machine zakhale ndipo so mene watene muso siku panduka mpola misabati ala nama wana ndio komayo yitu wana ndio komayo unakaza kubusisi chinkana mazidala samafuna kuti muzala awazimayo faka mwazimayo muli mutu akujoti mukangumula wanzima ino mwana sorantsika simukana simukafuna because mwanzima imuchi muli experience weja muli nkomya ukapenga misa sukabwera sokati asika naja kukoka kuphikira mani massage nkati bubble bath chani your royal penis is clean my lord ine mukulimba lile ndida akazi oti sindikuthandizani mani chimechitika kuthandizeni kumanyoza magayo kuti ni machiki awo akunjoya ine ndikunjoya ndakazanga se sikundiona se iwe ukafanele ndine ndikuonekera maseki tasingoona niso linoka pena pakine madabo ndani kuti mandifaniza ndita ndinopusa kwambiri koma ndikupanga dola se ndikunanala se ndikusangalala ndi akazi yanga wina akulira uku akutexta pa ujeni nyumba yodontha mwene ikune kuti ndakhalamba angobwenyula mani komanso akabunyira mujaso angogona so ninjalaso but akuzuka mama okazi ngase chimanga ali pa Facebook abene kuti inu tandisiyeni ine ndikunjoya mwene ni sinimasankha ni viete univesesa nkazi ndimapanga appreciate simanyoza nkazi yayi andamene manyoza nkazi ndamene mukuvutika mmoyo because mukunyoza kazi okulanga kuthandizeni iyo kasiye nkazi ukukonda wabwino se okhala bwino kuti faka ndi mwana ukatenga ndi chinkazi leke sa just because nchoneka bwino pa Facebook kodi ukwatira kuma kwatira anzako bese makwatira nkazi kuti wewe uzikhala naye bwino ndi anthu ambiri ino maganiza ndi kambolo kanoko mukuposankha nkazi maganiza ndi kambolo kanoko ngati kuti mukusankha nkazi ongochenda usiku umeneyo zimenezo zomapanga ndino because makonda mahule munthu posankha nkazi umasankha ndi mtima because kunyengana pasiku paja muzinyengana ma hours angati how many hours are there in a day 24 hours ndi pasiku paja muzinyengana ma hours angati ndipo munyengana kangati ndipo after that what's next there has to be more moyo sikungonyengana kokha munthu sumangokwatira kuti nkazi yo sexual appeal zinakhaje ndi chisibweza ndo sakukwatirana azibambwano ambiri ndioneka bwino ino azimaya ambiri ndioneka ndanthongoneka simple ndengati makolo athu amakwatirira sexual appeal sibwezi kuti mabanja kunja munthu umatengani munthu amene kutani ukudziwa kuti uthandizana naye za age zibe ntchito moyo wakupitira pa chisogolo uli ndi thanzi ukusangalala akukupa salemu ndi mtendere anthu ambiri ali mmabanja umu mulibe mtendere mabanja ndongoneka bwino pa certificate pa Facebook ndi mabanja chomongoneka ndi mabanja koma in real life manja mulibe mtendere anthu anangwalira social media mvyete iwe kwatira mkazi wanani waiweyo osatiza anthu yayo kuti uzimvana chiyo pati ina akazi anga ndimakondana nawo kwambiri ndipo timagwirizana and you wanna know what's funny chonena kuti anthu amene amabwera pa kumanena akazanga ndankhalamba ali ku inbox kwa akazanga kuli zima message kumabwera zima message zambiri daily kuchokera kwa anthu amuna kumalaiko message akazanga omwe amadankhalamba mina so ndayimbire phone ndafuse mwina zinthu zijamuona ngati kuti ndungu lani ndungu kamba Hello. What's up, baby? Hey, look at you. Oh yeah, sure. Okay. I'm on live right now. I just want to put you on live right now because I want to ask you a quick question. Sure. How many messages do you receive from men from Malawi in your inbox on Facebook? Well, I don't want to count them, but a lot. A lot, right? What do they be talking about? Yo, what's up? How are you? Okay. Then when I don't run, it's pretty much like, hey, fuck you, bitch. Hey, so some people be coming over here talking about you a grandma, you ugly, you this is coming to your inbox, right? Yeah. Well, every candy bar, ain't that a goddamn shame? It is a shame because, you know, motherfucker come over here and say all kinds of shit about you
but then turn around in your DMs and shit, slide in your DMs and shit. You feel me? But you know what, baby? A Snickers bar ain't for everybody. Yeah, man. So that's why I'm putting on game right now, man. Because you know how slow they is. Most of them are dumb and educated. They're not exposed. You know, man. They live in caves and shit. You feel me? So that's the mentality. You feel me? But can I say something? Hey, what's up? I mean, I was always taught, and I taught, Kenyon, that a cute face and a ass ain't everything. You got to have a lady that has some substance to her, some morals, some values. You want a woman that'll build you up, that'll support you, encourage you, not just look cute and spend your money. And then you ain't going nowhere with that bitch. Nowhere. Yeah, man. She'll turn around to the next guy that's got a bigger wallet. Yeah, you feel me? So they'd rather have that because that's what they accept down there. So Well, if you want would chaos, then I guess, hey. hey, they would accept a fake thing as long as it look good. Yeah. You feel me? Now, sorry I didn't want to bother you. I'm not gonna hold you up. I know you gotta work and shit, so I gotta get back, man. But thank you for picking up the call, baby. Of course, always for you. Love you. Yeah, I'm gonna see you later. Bye, baby. Love you too. Mwamva takazanga anthu omwe amene amabwera apa kunena kuti tankhalamba ndi muzazi wa Amalawi azakupangisa munthu kumisa mkazi wabwino chifukwa chowamvera. Hey, mkazi amene ndihule koma kuti muone mu inbox mkaziwo omwe ali kuti ndi Malawi yotu akakupeza kupeza mkazi wabwino kuti azikukonda. Hey, JB anapeza mkazi wa bo ama atani ama akonda kuti ndikasokoneze. Nditenga amene akhale wanga zindikonda ineyo. Zomwe amampangira JB azindipangira ineyo. Ndi mmene anthu alili ndi anthu ansanje. Ndiye akakupeza kuti wapeza mkazi wabwino amamudameja mkazi uchi ndiye amazemba ano. Kwaye mwenje amene amati wana uchi ali kuti ali konko ndiye osamamvera iyi ase kumona munthu amene mukumveraye even kuona amani roof yake amwene sanga pange even afford ceiling ase ande matabu akeyo ndi mitengo yeni kuita unati ni mitengo waika mitengo nyumba mwake muchi wavula kashati kene kakutha mwene wangu khala pena pake amwene kumuona munthu wake ase kumuona iyi so kakala wena kwa chimizimizi amene ne wali kumamvera amene ali kudzukutsu ndeni kamanena kuti ndina anthu achimizimizi nena kuti ndine uje wamisala anthu omamvera ake amene omwe kupangisa kuti muzidala ndi atsikana facha mwana wako apatipo insunga dabwe yazungu amwene ndi anthu otukuka amata kutenga mkazi wa mwana kale anaja kumalera bwinobwino pake ndi mind yake ni munthu otukuka koma inuyo Amalawi amwene zinthu zobwirira mbuyo chifukwa mmadana ndi ana alifake mwana yosi wanga simuna anena ndi mwana yesu wako ndesi mwana ndesunga mkonde inu mukudziwa kuti kuna azimayi angati kunoko masingo mama chima sexy mama mwene chikuti chanyatwa mwene chikuti olo inoyo aujina pumbwa mayankho azopusa sanga kulole swata piano ola ndi ana 10 sanga kulole swata piano because mkazi ndi quality mkazi ndi quality inu simada baka kazeze Kingston mamunena zeze chisiru anakwatira ndi Dolofe munthu ana kale kumataona ever since mene zeze nakuma ndi Dolofe moyo konada ndasakhaye ndi Dolofe akadangana ndi pumba ina kosa swika muno mtown uje sanga muthandize zeze ndi dolo sana sankhire mbolo ya nasankhira mtima kuzowa kuti ne ndizo panga mziko basi pano ndine ndizipanga zakupya kuti ndipanga zakupya nditengane ndi uyu anawo ndikalera ndiye dolo ameneyo osati kuti bango tenga basi bango nyoza kazi mungu nyoza kwa kazi munthu ukhala nyumba yodonda mkazi amene kumunyoza ase kuti ngati kuchenje moyo wake muzati muli mabosi angati ali ndiyana machiki yokuti makape ambiri nu angati kukusinthani moyo wake manyoza akazi tukomatu akazi tu ndanthu aphinduka mbiri manyumbamu anthu akupulumukira azimayi amene akulipira mabilu manyumbamu kumaye konko bambo kumakha nyumba muja kudalira azimayi ndio kukamunyozi faka ndi mwana ukamunyozi faka iwe chisiri kwambiri wangu ukuziwa chani we kapi wako muzi ngatiwe khalapo ku America iwe wachindapo ndani iwe zakazi zambiri zitu mangomvera zimazoba zisiru zopanda pake za kumuziko amene wanda amene machuza makhala ma MP yanu amene wawo
amene wale mene machuza kumaika ma government amene wawa anthu amentati mene umaona azimayi kumayang'anira pansi umaona ngati kuti azimayi ndi zisiri just because ndi mwana amweni ayi ndi anafula mweni mkazi sanani safwifwa mkazi safwifwa mweni mkazi kuma kuzisamala amweni kuli azikazi angati amweni azaka 40 chakuti kuja kuposa zaka 22 poseratu amweni poseratu mkazi wa zaka 40 chakuti wanyatwa wana kale kuposeratu tanuto kuposeratu amweni azwe chiti ife timazwa chiti ife timakonda akazi kumene akulu kumene akazi achikulu kumene ndamakhala nzeru amakhala ndi experience so malimbana so matukanizana so matani basi ndikhala bobo ndijika kuvute pale muzikamvera ndamachende kwa kumuzi kwa zikusa ndi akazi say ndikuchinda ngohamba zulu lomwe iwe kaluzi za akazi fase kaluzi za akazi wewe auna kuti nkhala mwana kamthamba cha iwetenga wakoyo iwetenga wakoyo ulimbu ungokulukulikaso bize kunyoza akazi omwe kwanyoza kuti angana kuthandiza koma kupusa nemo zikhala choncho koma na mavete magayo kumachi ndila zikazi zawo akusewera akona ngati mena anapasa anamo basi ndikuti basi ndiyawo azinkwachita nkhanza no bible ikuti osamalola chisiru akhali ndi chinthu chabwino. Don't let a fool have good things. Ndimo kampeza chisiru chindi mkazi wabwino koma chikumumpanga nkhanza chilandeni mkazi muzika nchinda ndi mkazi yeso kumaleba kuti komanso apa ndi abongatu koma kuja kusizi mabonga kujonjo kuti nangasiya jana mabibi ibonga bwanji ineyo ndizikupasa yeni amwini iwe angabwereso kwene kuja badiko mafana koma nduti taone niso akukhaliraso ndi ananga wakonda ananga sakumuta koma amene ni mpasa drug style so sikupa yetu iwe kungofika nyumba kuja kungofika nyumba kuja basi linkamwa kale waimeza kale amwini koma kukhala siku mene yetu mkazi wana kale tu amadziwa kuchengeta mamuna ndipo amadziwa kuthokoza wapandana amazuna ngati kuti ndi ndakachitsika nalisa kwafuna ndi amanyada koma uyu wana uyu yazi kuthokoza ukampasa nawe muja azi kuthokoza azizuka mani umaka kupangira breakfast ukubolishira sabato yetu ndiwe nakasama kupusisi kuti JB anakuti nkazi unkhalamba ndi manjoya tandioneni ndikunika kunana iwe ndani safuna zabwino muchita so kundisira teka mamane ineso tabakhala ngati chonchi amwe yetu ndi amafuna ati usiye nkaziyo usika onda uzikoneka nakazi mwanyango uli nkhuku onda ndi umphawa se mudala ndina pake ndikunana ayi ndandisiyeni ine wanuwo tengana naundi ngomasiza mabwela apa koma weza ndo zopusa koma nawe koma ngati kuti chanchani ife koma vijeti kuno we love women we don't discriminate women I say kandi kakomuzika ndi nkazi amene mulemekeze ukazama mulemekeza nkazi zinizamba kukuyendera muntu mmoyo eyetu asati kuti wena kazi kunamizani kamuntu kalimani kali kuchire kumwana kali kuchire sikana khale bundi sikana ku college sikana pite sikana gwire ntchito town even chiki yokuti town even kuti town mu Germany tagulugushamo machika mu office muja iwe mafana sakudziwa sokale mani masecondary muja banje mu college muja mandona banje ne machika anyatwa asali kuti masizana nakeza basi mangona ngati mukachinda china takazita nkozo ndoba mandona ngati takazidwa basi muzinyoza akazi kuti machika anyatwa kuti sia klasi yako solo iweyo wanchito wawo akazi wanchito wawo azikutuma inene nkumabwera nobati akundichula no dad nonda ine wasati iwe because iwe ndi low level bottom feeder muntu akuti basi wangopezeka to uli ndi ka cellphone ukufuna attention ndi ukungotukwa na anthu bottom feeder koma anthu amene ukwatukwa nawo akazi amene ndi ana si type yako nde iweyo zikhali type yako muziko yovina mbwiza ndi yako imeneyo wasati kuti uzibwera apa uzinama kuti nchani ntaona muli moyo nasinda se
masiku ano kuli ma single mothers zinthu zimachitika banja limatha kumene munthu umatenga mimba mwangozi olo munthu amatha kumwalira ndi imene chifukwa chokuti asakhalire pamodzi kuti anthu amene akunjosa kwambiri sonda amene swaliso ndazikazana kale watu kumene ndefe mavete magaya amene maona kuti ndichike yabwino kandi achistenisteni koma yanyatwa kontrolani chifukwa bumbu lazima limakhwima mma40s ndeti makhala la jula bwino yetu iwe ukolawa mkazi wa zaka mafuti chakuti wa machua ni mkazi wa zaka 20 chakuti iwe wa zaka 20 suza mfunaso wa zaka 20 chakuti suza mfunaso olota asika tati suza tifunaso uyamba kufuna azimayi yetu chinkana mazidala samafuna kuti mumbe shuga mdape chifukwa asika nawa ndamujeni bumbuli makhala pangano machua no bwino no supana ala ndiona kasama kubosiseni hapa okuti sexy sakuiziwa ifita bonza tikuziwa maujini mabumbu wonse mena makalira bumbu la mkazi wankulu limakuwa maso tusi ukakhala youth usikhako ni mkazi wankulu kupa ngono zima kubanga boost self esteem iveyo tu mko school ya limakhala form 1 koma timaja mkazi wa form 4 ivile nimafuna kuti ndali form 1 timaja mkazi wa form 4 tilikukole tikuja lecture oya machika mede majefe ndo dambira kugwira ntchito m'matown mu anakwatana ne maboss ne mabig iwe ona kali kuti fiti madeweza kuti basi tizikadeweza mkazi kuti amene ndi wankulu uyu we have a conversation kumutenga sawa tiso bulibudo mkazi yeso ngoma so timfana ndidolo nenda kumandazi bambo akulu koma mfana uyu ndidolo mkazi yeso nkumakuza timpanga iwe siwe mfana ti iwe ndidolo munimbe sesa yetu wasadi kumango upusisika nditi alazi pano kodwa mkazi wa bowa nkulu tenga chosa mabigi wase komachindira sazikazawo komachindira osasiya akuzolowera akomapanga misitida zimayo kumona ngati zimayo ifisitima afuna mukapusa tikuchindirani tikutengerani anawo akhalatu azinchula neno dadi oya pangani masewera ndilipo mpo muzipanga masewera ndilipo mpo ife tikulanda ni nkaziyo yetu ala wena kasema kuna mizeni amene bumbo ndi masozi limabwerera inokoma ni nkazi kugona naye simukazi kuti ndi mwana kamene ali mwana sisi maziwikatu pokapoka nkazi yakulani akuuze yekha kuti ndi mwana koma siku zimaziwika ziziwika bwanji poti kumabwerera nkazi ngadokhala ndi obandana koma ngati ali wachigololo amadziwika ukagona naye nkazi ngadokhala ndi ana koma osakhala wachigololo kumabwerera amene kuja kuna kazi leko di 6 months sina lowepo waniye sina nani sina lowe koma ndiwachani ndiwana kale neno kulino yena ano opandana koma ndikuti zulu mwere inalowa moso ina zanaso mnalwaso inaso de even wewe matokoleka kazi kakangolo mada kakangolo kudaba iwe ase ukuvina nako mani 4 hours amwe ukapala soti masere koma suku koze madaba kuti kwazi mayi kujoka ngopita iweyo kungotere 1 2 3 mwa wesobola kuti mesa kuti ndi mwana yetu ali intact ingakhala ndi ana koma ndali intact sayenda yayi koma iditi tantani kuti mutu ngati twenda indalo mashaft amwene mashaft mitundu amalowa mmene uzingokhuvukira iwe utenga nkazi uzibasaulemu uzikajuha naye chisime chuzika mwamu wekha yetu wasati kuti nditenge nkazi kuna wake opandana chenchane anano koma kubalira nanu hena iwe nonkubalira naje usali kudziwa nkoma nyoza nzako mati uyu akunyozana alabisa nkazi wana kale akulira ma-step kids koma sewe ukulira ma-step kids usali kudziwa muzimu yandinaka yopusa pamona ngati kuti ife zamabebe tinayamba ndilero tupangira zinthu zisaziya experience timafuna kuza osamanyoza nkazi mwene yetu wazaka 40 wazaka 30 tuwana tu osamanyoza naka asakubusiseni mani poto ndi nkati amwene ife timakonda zikazi osi yetu
ambiri nomangopulumika kuti ndikunoko nakhala komala bwezi ntakuchindira na zikazi zanu kalekale kukulanda nisoni kuza basa akazi wani ngotenga mitala fakenda unakuti simukasamala bwino iwe bwera uko nyumba yako iyi iwe bwera uko nyumba yako iyi iwe bwera uko nyumba yako iyi tenti zikhala anawa ndiyera bo bwino akazi yaso nkulola so bwino toya kuli bwino ife tizikhala kuti uyu ndo mvesesa yetu kukubwera kuti sokuti mafana mwenza khali mulibe mabebi yonse azakhala ndi anthu awiri atatu because anthu amenewo ndamenalo akumvesesa zinthu ndamena mamvesesa game pasoti kumabwera ndi munthu uma mitu ngati amene umakuza kuti nkazi wana chani zake zimenezo akudziwa jana amene ndengati mwindi azikazi kuti inu munapasana mukuona ngati kuti ife sitizatenga mukunama mavye tikubwera tikuzatenga mabebe mamawo ndamene makonda ndamene makonda ife otuka mabebe mamawo otuka yathu ndezakwe zimenezo kuti ona ife uzigwirisa nkazi uzimuchengeta uzimkonda wazoti ndikangoti pusa tumvye akozangwa njula atu apa olawo anakhala ndi bebe yabwino nakachindira aujini wati ata ankudzukuzu nakachindira ayo nakachindira bebe amenewo kono madebe angasamenewo chinkana koma wana hakuti bebe nakachindira mwene agonjiza koma aya mwene madebe ake amenewo ndi magayi mziya tenti zako ndakazi monga ife mafana chana MYD ndi chuchuchu tinyengerere ndani ndi democracy and freedom of expression itu ndachinyamata we express ourselves that's why we're going to win because we are free to express ourselves sizo kuti nakaziti busisa pamuna kwa mind suti yopusa pa azinyoza akazi azanena chani azanena kuti yeni nani ndi amene yoyo chisiru chofuna kuchichindira nkazi kumene manimva mavyeti salute